ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna shapoi ya nga ai, KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw nna, KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Maji Nunu Awng kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan, KBC ginjaw rung shiga ni hpe shawng shalai ya na re. Jaw Ja Jubilee Sub Committee shagu a zuphpawng hpang nga sai shiga. KBC Jaw Ja Jubilee byin tai wa lu na matu, Sub Committee shagu a zuphpawng hpe, 2026 July 13 ya shani kaw nna, KBC ginjaw rung hta hpang nga sai lam chye lu ga ai. Ndai Jaw Ja Jubilee Sub Committee shagu a zuphpawng hpe gara hku galaw nga ai lam hte, yaw shada ai lam hpe KBC amu madu tsun ai gaw, Tsawra nu wa ni e, htingning 2027 ning gaw, sasana shang ai 150 ning hpring, Jaw Ja Jubilee hte Chyum laika lu la ai 100 ning hpring, jaw poi chyeju shakawn hpawng kaba hpe December shata, 22 kaw na 26 laman nawng nang Chyum Jawng Wang hta anhte galaw na matu hkyen da saga ai re. Dai majaw ya ndai laman gaw, Jaw Ja Shabyin Shatai Komiti kaw na hpaw nhtan dat ya sai komiti ni hku na, tinang hpe shatsam da magam lit ni hpe Karai Kasang ra sharawng awng hku na hkrang shapraw sa wa lu na matu, aten la nna jawm bawng ban jahkrup nga ai ahkying aten rai nga ai. Dai majaw, anhte Jaw Ja chyeju shakawn hpawng kaba hte Chyum laika lu la jaw poi chyeju shakawn hpawng kaba hpe Karai Kasang myit ra hku na anhte jawm hkrang shapraw woi awn sa wa lu na matu, chyeju shakawn lamang hpe anhte jawm galaw sa wa lu na matu, aja awa, akyu hpyi myit dum ya nga na hpe mung, lajin dat ai re. Htingning na, Jaw Ja Jubilee hte Chyum laika lu la 100 ning hpring, jaw poi hta mung, anhte tsawra nu wa ni marai hkum shagu shang lawm lu hkra, ya kaw na anhte kyu hpyi let myit shin sa wa ga. Htingning na, Jaw Ja Jubilee hte Chyum laika lu la 100 ning hpring, jaw poi chyeju shakawn hpawng hta e Karai Kasang kaw na wunli ningnan hkam la lu na matu, anhte yawng kabu gara jawm shang lawm sa wa lu na matu, ya kaw na anhte akyu hpyi let shajin sa wa ga law, nga na shana lajin dat ai lam re. Anhte galaw nga ai magam bungli ni hpe mung, ndai hku na kadun ai hku na tang madun dat ai re. Ya ten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Uru Sengmaw ginwang hta, Uru hka kaba tung wa ai shiga. Uru Sengmaw ginwang hta, 2026 July 19 ya, laban shani, Uru hka akajawng sha kaba tung wa ai majaw, buga masha ni a nta de hka shang ai, buga nkau mi hta bum gyi ai, manu dan arung arai ni hka lim mat ai hte, lusha shadu sha mung n mai, pru hkawm mung n mai rai, jam jau hkrum nga wa sai lam chye lu ga ai. Hka tsin-yam hkrum nga ai buga ni gaw, Mashi Kahtawng buga, Hpakan buga, Mawan buga hte Lawnghkang buga ni hta hka tsin-yam hkrum hkra wa sai lam chye lu ga ai. Ndai hte seng nna, gara hku masa naw rai nga ai lam, mayak ni hpe Uru Sengmaw ginwang muna hpa-awn Sara Gareng Brang San Awng tsun ai gaw, Uru hka kaba hte seng na tsun na nga yang gaw, dai Sataman 6, Sataman 6 ka-ang ram kaw na gaw, marang tsawmra law rai di na, hka gaw kaba yu, bai yawm yu, bai kaba wa yu, bai yawm yu, byin ai hku rai nga ai. Rai timung, ya ndai Sataman 7, ya hte na laban i, dai shani kaw na wa, hka wa, lung wa, shawoi na hta grau na, shawoi shaning lai wa sai hkying hte na hta grau kaba, dai hku byin ai hku rai nga. Dai majaw ma, hka kaba wa lani mi sha n re sha masum ya dang, hka tung rai na rawng, hka n yawng n yawm hkraw ai, dai hku re majaw gaw, ndai hkawm sa hkawm wa ni yak ma wa lam ni nga ai. Grau na gaw hka kaba shagu, nawku jawng hka tsawmra lim ai gaw Hpakan buga hpung, nawku jawng gaw ayan na lim ai hku rai nga ai, na hku na hpung masha ni nta ni mung lim, na hku ni byin ai hku rai nga ai. Bai na me karum kahtau hte seng na chyawm ai gaw, anhte ginwang ni mung hpyen yen yen taw, ten mung ang, rai di na she, ya gaw ndai buga ni, buga ni, hku nna tinang a buga gaw kaba hka kaba na htam jau hkrum nga ai ni hpe buga ni hku na me ndai shat garan ai zawn re ni, ngu tinang she rai htawk karum ai zawn re ni, tan shi galaw zawn re baw ni, gaw buga kaw na myit la na galaw nga ai, ngu na tsun dan yu hku re. Uru hka gaw, dai hpawt kaw na chyawm ma gaw, tsawmra yawm maw wa rai tinang, ndai shara shagu ngu na ram mai hkawm sai hku rai nga. Rai timung, ndai hka hku de i, grau na gaw ginsi n-ga de marang grai htu sai ai leng hka hpe tung rawt wa wa re ai lam ni wa nga ai. Ya law law sai chyawm ma hka, dai ni kaw na gaw tsawmra yawm mat rai tinang, yawng hkawm sa hkawm wa hpe mai taw sai hku re ai. Pyin U Lwin rap, Ramma Chyum Sharin Hpawng shiga. Lawu ga ginwang, Ramma Komiti ni woi awn ai hte, Pyin U Lwin rap Ramma kanawn mazum hpawng hpe, 2026 July 18 ya shani, ani sagan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta, Ramma yawng marai 67 sa sharin hkam la ai hte, Karai Kasang a chyeju san san hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, Lawu ga ginwang, Muna Hpa-awn shiga jaw la ai kaw nna chye lu ga ai. MKBA, Buga Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn ni a sharin bawng ban hpawng shiga. Myitkyina ginwang, Hkristan Hpaji Dap kaw nna woi awn galaw ai, MKBA, Buga Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn ni a hkrum tsup bawng ban hpawng hpe, 2026 July 14 ya kaw nna 17 ya laman, Myitkyina ginwang, Jaw Masat Buga Hkalup Hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin bawng ban hpawng hta, sa du sharin ya ai sharin sara sara num ni gaw, Sara Num Maru Nang Hkam, KTCS, Hkristan Hpaji magam bungli hte hparan hpareng ai lam, Dr. Loi Gaw Nang Dimpri, KTCS, dai ni na byin nga masa, grai masa hte Hkristan Hpaji, Sara Num Latung Bawm Lung, KBC, 2026, 2030 ning, KBC CE masing, Bible Study hpe Rev. Zinwa Zau Lawn, Jaw Masat Buga, Hpaji Ningli laika kaw na mu lu ai prat a lachyum, Sara Labang Awng Mai, Hkanan Buga, mahkawn kahkrang ni hte sharin ginlen ya ai lam hpe, Myitkyina ginwang kata Buga Hpung 34 kaw nna, ningbaw ningla ni sa du bawng ban sharin hkam la lu sai lam, Myitkyina ginwang Muna Hpa-awn shiga jaw la ai kaw nna chye lu ga ai. Ndai ten kaw na, ndau shana na lam ni hpe shana ya na ahkying ten re. KBC 80 mahkawn shingchyawng poi hte seng nna ndau dat ga ai. Level 1 mahkawn video clip dem sa na nhtoi hte seng nna, nkau buga ni hte nkau ginwang ni hta, online mayak hte laika lu hpang hkrat ai lam nga ai majaw, nhtoi hpe bai htawt sit da ga ai. Hpang jahtum sa na nhtoi hpe, 2026 August 16 ya laban shana hkying 12 du hkra hkap la mat wa na re. Dai majaw, shingjawng shanglawm na matut hkyen lajang nga ai ni, aten naw nga ai re majaw, matut shanglawm na matu saw shaga dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, phone, chat box hte page ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.